Yn gyntaf, ar am. Helo, so mae Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a croeso i bodlediad Yr Hen Iaith, i gyfres arbennig o bodlediad Yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr yma o Cincinnati, Ohio, sydd bellach yn athro Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor, yn ceisio addysgu rhywfaint arna i, a fagwyd ym Mhenmynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. A mae'n gyfres arbennig oherwydd bod ni'n edrych ar y maes llafur Lefel A. Gan obeithio bydd o ddefnydd i'r bobl sy'n gwneud Lefel A ac falle o ddiddordeb i bawb arall. Wel, dwi'n siŵr o ddiddordeb i bawb arall sy'n gwrando ar y podlediad. Felly, Jerry, beth sydd yn y benod hon? Un arall o gywyddau Dafydd a Gwilym, Trafferth mewn Tafarn. Sef, hyd yn oed i rwy'n anwybodus fel fi, mae hwn yn un o'r enwocaf o'i holl gerddio. Achos mae'n gywydd mor ddoniol. Ac mae'n gywydd hunan ddychanol, mae Dafydd yn ddychanu hun, neu hwyrach, mae'n bosib dweud i fod o'n ddychanu y persona mae o wedi ei greu. Pan dyn ni'n sôn am bersona, dyn ni'n sôn am y cymeriad dyn ni'n ei glywed yn siarad mewn cerdd. Mae'n wahaniaeth rhwng y bardd. Hyd yn oed os ydy'r gerdd yn llais y person cynta, mae'n wahaniaeth rhwng y bardd ei hun, Dafydd a Gwilym, y dyn o gig y gwaed yn byw yng Ngheredigion yn y 40 a'r persona. Mae'n greadigaeth lenyddol fel unrhyw beth arall mewn cerdd ynddo. A felly rhyw gymeriad ynddo. Ac wrth gwrs mae'n llawer iawn o gywyddau Dafydd. Mae'n sôn am ei gariadon ac mae'n cyflwyno hyn fel dipyn o garwr lle de. Ond fyma, dyn ni weld o yn ceisio cael cariad, yn ceisio, bod yn onest, ceisio cael rhyw, de? Ac mae pethau'n chwith, mae'n ddoniol iawn. Felly mae'n dychanu i bersona ei hun, mae'n dychanu ei hun fel carwr mawr, lle de, fel cariad mawr, lle de. A dylwn ni jyst dweud, da ni wedi recordio sawl penod arall ar Dafydd ap Gwilym. Yn y gyfres gyntaf. Yn y brif gyfres o'r Hen Iaith. Wel, mae Jerry wedi fy wneud un fan o Dafydd ap Gwilym. Felly, os oes gennych chi ddiddordeb, mae'n y fwy o ddeunydd. A mi fyddwn ni'n rhoi y dolenni yn nodiadau'r y benod hon. Hollol. Ac mae'r math yma o gerdd yn perthyn i draddodiad Ewropeaidd canoloesol, a mae yna gerddi Ffrangeg a Saesneg sy'n debyg ar unwedd, fableo o'r gair, dyma pobl yn ddefnyddio. Sorry, beth y gair yna? Fableo o Ffrangeg yn reiddiol. Ac mae cerdd yma gyd yn storiol, yn cyflwyno stori ddoniol, ac ym mhob un mae'r bardd neu'r prif gymeriad yn y bon, mae'n ceisio cael rhyw, mae'n ceisio cael at ferch mewn ffordd dwyllodrus fel arfer, mae'n rhyw drefnu rhyw bethau yn y dirgel yn gyfrinachol i gael rhyw ar ferch, a wedyn mae rhywbeth yn digwydd sy'n ei rwystro, mae'n ddonol iawn. Felly mae'n perthyn i draddodiad Ewropeaidd o'r enw yna, ond eto mae'n gyfan gwbl Gymreig a Chymraeg, a mae'n mor unigryw a ffres a bywiog gan mae Dafydd ap Gwilym oedd y bardd. A mae'n elfen, os dwi'n cofio elfen, slapstick. Oes. Mae'n chydig bach fel yr hen ffilmiau heb sain o'r gorffennol neu heb leisia o'r gorffennol. Ti'n gallu chymryd Charlie Chaplin neu rhywun. Yn union. Ac mae'n gerdd storiol iawn, felly mae'n cyflwyno'r stori yma. Gan ddechrau gyda'r cyd-destun, mae Dafydd yn deud i fod o wedi bod yn teithio, wedi dŵad i ddinas sy'n golygu tre, mae'n debyg, dethol, gyda i was efo fo lle. Mae'n cyflwyno hyn fel rhyw uchelwr crand sy'n teithio gyda rhyw ddyn ifanc yn was iddo fo da. Mae'n mynd i'r dafarn i aros y nos, a wedyn mae pethau'n dechrau digwydd. Felly, yna'n dechrau efo'r cwpled cyntaf i osod y llwyfan fel petai. Daethym i ddinas dethol am hardd wrang im hôl. Ie, na fo. A gwraeng yw am gŵr ifanc yn de. So dyma i was hardd yn de. Im hôl ar fy oli, yn fy nilyn ni. Yn nghanlyn i fel petai. Mae'n ddyn pwysig efo'r dyn bach yn dod ar ei olo. Mae deithyn deisi yn de. Mae'r ferf yn y person cynt yn de. Deithym, deisi yn de. I ddinas dethol, i dref. Neis, arbennig, dymunol lle de. A wedyn... Efo i was. Efo i was yn de. Cain hoiw drael lle cwyn hydrym, cymryd balch o febyd fym, llety urddedig ddi gawn,
cyffredin a gwyn a gawn. Yna fo, felly mae'n disgrifio be mae'n gael yn y dafarn lle mae'n cael llety ynddo. Mae'n cael hoiw drael, hynny yw trael, treulio, mae'n mynd i dreulio amser a treulio chydig o arian yn aros dros nos ac yn bita ac yn meddwi yna lle. Mae'n hoiw, mae'n llawen, mae'n hwyl lle. Lle cwyn hydrym. Ystyr hydrym yw hygyrch neu ardderchog. Ac cwyn, nid cwyn fel pyn cwyno am rhywbeth. Fel dwi'n neud yn aml. Ond mae'n dŵad o'r gair Lladin, sena. Fel os ydych chi'n dysgu Sbeineg, sena yw gair Sbeineg am swper, da? Lle mae'n golygu cinio, neu swper, cwyn. Felly, lle i gael cinio ardderchog. Felly mae'n mynd i'r dafarn ac os mae'n clywed bod yna ginio da, bwyd da ar gael yna, lle. So, nid y Premier Inn ydy hwn. Mae hwn yn mynd i mwy o'n... Mae'n anel yn uwch yma. Union. A wedyn, pan dyn ni'n darllen cywyddau, wrth gwrs mae Dafydd neu unrhyw fardd da, mae'n defnyddio sangiadau, pethau sy'n sangu, sy'n sathru ar rhediad y frawddeg, rhyw neilleb, rhyw sylw mae'r bardd yn neud, yn aml ei ychwanegu, neu rhyw abychiad weithiau yn gwneud sylw am sy'n digwydd. Ond mae'n bwysig canfod y brif frawddeg, y frawddeg ramadegol lli, a dilyn i gael yr ystyr. Felly fel mae gennym ni llinell 4 cymryd, a wedyn gair cynt y llinell 5, a wedyn llinell 6, cymryd, llety, cyffredin a gwyn y gawn. Ac mae'n siŵr ystyr cyffredin yw cyhoeddus. Mae'n gyffredin, nid lle preifat ydy o. Ond lle, achos mae'n lle da, mae'n y fwy da i gael yna, ond eto mae'r gael i bawb. Mae'n fusnes sy'n agored i bawb. Felly cymryd llety cyffredin a gwyn y gawn. A mae gwyn y gawn, os dwi'n cofio, yn mynd â ni fi cyfeiriad. A wedyn, yn y sangiadau, rhyw abychiad, rhywbeth mae'r bardd yn deud o'r neilltu'r gynulleidfa mewn ffordd, rhyw sylw bach, cymryd wedyn sangiad balch o febyd fîm. Bîm, B-I-C, yn falch o febyd, falch o ieuenctid. Mae'n teimlo fod yn ddyn y fainc, cry, heini, ac yn falch o hynna. A mae'r llety yn urddedig ddigawn, digon da, digon foethus, urddedig lle da, felly dyna'r sangiadau. Canfod rhiain a ddyfeindeg yn y tŷ ddyn enaid teg. Felly dim efo, mae wedi dŵad i'r dafarn i gael bwyd a llety, a tŷ yw'r dafarn lle mae'n aros. A rhiain ydy merched yn y cyd-destun yma? Un ferch, merch, rhiain. Morwyn, merch y faint fel arfer. Felly mae'n canfod. A mae gair canfod y wych dydi. Ni'n gweld ond canfod. A hwyrach hefyd, fel sydd o'n chwilio am hyn hefyd. Mae'n canfod rhiain, merch, addfeindeg. Addfain maen, mae hi'n dena, mae'n siapus ac yn deg, yn hardd, yn dlws. Ac yn syth bin, mae'n cymryd ati fe enaid teg ynddo, ffordd mae'n disgrifio i ynddo. Reit. Mae hwn yn nodweddiadol iawn yn Dafydd a Gwilym. Dyma Dafydd yn ei elfen mewn ffordd. Bwrw yn llwyr liw hael dwyrain, fy mryd ar wyn fy myd main. Prynu rhost, nid botstiaw, a gwyn dryd, mi a gwen draw. A gwyn dryd, mi a gwen. Felly y brif frawddeg yma yw fy mryd ar wyn fy myd maen. Felly mae wedi gosod ei fryd ar wyn fy myd. A mae hi'n fain eto, mae hi'n dena, mae'n siapus. Gwyn fy myd, felly gwyn dy fyd. So gwyn fy myd, rhywbeth sy'n wych, sy'n beradwys iddo fo. Felly mae'n gosod i... So dwi'n licio bwrw yn llwyr, liw hael dwyrain. So wrth iddi noswy... So mae hynny ddiddorol, felly dwi'n meddwl mae sangiad sydd yn ail hanner llinell 9, liw hael dwyrain. Mae hi'n lliw hael pan mae'n codi yn y dwyrain hwyrach, y wawr neu rhywbeth felly de. Eto ffordd o gamol yw... Hwyrach i gwall yn felyn goch fel yr hael yn codi yn rhywbeth felly de. A bwrw yn llwyr fy mryd, felly nid yn unig gosod i fryd, ond bwrw yn llwyr de. Mae wir wedi gosod i fryd. Wedi mopio, di. A dwi'n licio prynu rhost,
Nid bostiaw. Bostio di hynna. Nid brolio felly. Ie. Rost ydi... Cigros! Cigros! Cynio di sil. Rost fawr de. So mae di ffansio'r ferch ma, ond mae o isio cigeidion a Yorkshire pudding. Fersiwn canolbwyntio yna. A gwyn dryd. Mi a gwen draw. Mi a gwen draw. So gwen yw'r ferch. Mae gwen yn goi har. Y ferch wen. Fantastic. So mae'n prynu cig rost a gwyn dryd. Mae'n trwy ora yma di. Ac i mi ar ferch draw, mi a gwen. So mae'n prynu digon i ddau. Mae'n prynu y gwyn ar bwyd a wedyn mae'n mynd i estyn gwahoddiad iddi i ddod draw ac ymuno. Dwi'n licio'r nid bostiaw, chos dwi'n siŵr bod o'n braidd yn ffiantus. Mae'n rhaid falch ydy hefyd. Mwyn bostio. Yn union. Wedyn, nawn ni am felly, dyn ni'n gweld beth mae'n neud, mae'n gofyn iddi ddod draw. Mae'r cywydd hwn yn hir iawn, dydy. Felly, mae'n i gyd y wych, mae gas gen i adrodd beth allan, na ni neidio ymlaen i linell 11. Gwneithir ni bu segur serch, amod dyfod at hoiw ferch. Pan elai y mynteoedd i gysgu, byn eilfu oedd. Iawn. Felly mae yna gwbl o sangiadau yma, ail hanner llinell 11, ni bu segur serch. Felly mae'n rhaid ddonio di, mae Dafydd, dwi'n sôn amdano fy hun, dydy i serch oedd yn mynd segur, mae wastad eisiau cariad, dydy. Mae'n ddoniol, dydy hynna. A hefyd, sangiad ar ddiwedd llinell 14, byn, merch eto, eil ddi oedd, felly mae ei heiliau hi yn ddi yn dywyll. A wedyn y brifrawd o gyneithir, dyma'r frawddau gramadeg o gyneithir amod dyfod at hoiw ferch pan elai y menteoedd i gysgu. Felly dyma'r frawddau, felly gyneithir amod, gwneud amod. Trefniant. Trefniant, cytuno. Hynny yw, pan mae'r pawb arall yn mynd i gysgu, mae o'n mynd ati hi yn y bon. Y menteoedd. Maen nhw'n trefnu. Pan mae pawb arall yn mynd i gysgu, Mae'r hen Dafydd hollol, yn gobeithio gael. Ond ydych chi'n gweld y cynllunio, mae'n rhywbeth doniol am hynna, mae'n cynllunio hyn i gyd, mae'n gweld y ferch, mae'n cyrraedd y dafarn ar ganol I daith gyda'i was, sydd wedi diflannu'r stori am hyn. Mae'n cysgu'n braf yn y lloft, dwi'n meddwl, y gwas. A mae'n gweld y ferch. Mae'n prynu pryd o fwyd. A gwyn dryd. Mae'n gael hi ddod draw. Mae'n bach o player y stori sais. Wedyn mae'n trefnu mynd ati hi'n ei gwely yn y nos ar ôl I belb gysgu. Mae'n fanwl iawn, mae'n gweithio'n galan iawn, dydy fyma. Dyma ni. Gwedi cysgu tri tremyn o bawb onid mi a byn. Ceisiais yn hyfedr fedru ar wely'r ferch, alar fy. Yn union. Ac, chwyd, mae diwedd y llinell honno 8 alar fi, Alar yn golygu syrffed, neu rhywbeth felly, alar fi. Ond gwedi cysgu o bawb onid mi a byn, mi a'r ferch. Ceisiais, a stori sy'n cael ei hadrodd yn llais y person cynta. Ceisiais sy'n rhywbeth ddigwyddodd iddo fo, neu y persona mae o wedi greu sy'n siarad â ni yn y gerdd yma. Ceisiais yn hyfedr fedru. Mae'n wych dydi. Medr sy'n yma. Hyfedr yn fedrus iawn fedru. A dyma un o'r pethau ddari ni drafod yn y brif gyfres. Ti'n gallu dychmygu yn perfformio hwn. Ti'n gallu dychmygu yn bron yn chwarae fo'r gynulleidfa, pawb yn dallt, a bod o'n neud rhyw wink. Mae'n weledol ac yn berfformiadol iawn. Yn union, hollol. Yn trio, mae gen fel ffydd yn ei allu hun, mae'n mynd yn hyfedr fedru. Ond hefyd, mae hwn I gyd yn cael ei berfformio, gan Dafydd. Gan y persona. A cynulleidfa sy'n gyfarwydd ei farddoniaeth, mae'n siŵr, hollol, ar wely'r ferch. Felly, mae'n mynd ati hi I gael rhyw, mae'n amlwg iawn, dyna sydd yn y fantol fan hyn, ti'n bod? A wedyn, felly dyna fo, mae'n cynllunio'n fanol, mae'n disgrifio beth sy'n digwydd. Mae'n sleifio trwy, pawb yn cysgu. Mae'n codi o'i wely, a wedyn mae pethau yn dechrau digwydd. Mae hiwmor go iawn yn dod mewn wedyn. Cefais pan soniais yna, gwymp dig. Nid oedd gampau da. Felly cefais gwymp dig, felly cwymp
cas ynde. Mae'n syrthio, mae'n cael cotwm, a mae'n ddig, mae'n gas, mae'n brifo ei hun. Briwais, ni neidiais yn iach, y grimog a gwaer omach, wrth ystlys ar waith ostler, y stôl groch ffôl gorywch ffer. Ie, felly, unwaith eto, person cynta'r holl ferfau yma yn y person cynta gorffennol. Ceisiais, cefais, briwais, briwais i, felly briwais y grimog. Ti'n gwybod beth i grimog? Na, dwi. O blaen y coes, fatha sy'n, lle sy'n ti'n dweud. Ocê. A mae'n hawdd iawn brifo'r rhan yn yr goes, dydy. Felly briwais y grimog, wrth ystlys, ystol groch ffôl. Y stôl. Ie, stôl. Stôl. Ie, felly briwais y grimog wrth ystlys, wrth ochr, ystol. Felly mae'n brifo blaen i goes, i grimog, ar ochr stôl fach sy'n rhan o ddodref ynddo. So dyna sy'n digwydd. So na bon, da ni'n dychmygio yn mynd trwy'r stafell dywyll yma, yn trio cyrraedd gwely. A mae'n cyfer i fewn i stôl. A mae'n brifo i sy'n, dyna, i grimog o. I'w gorwch ffer. Mae'n disgrifio'n union lle mae'n brifo hi ynddo. A wedyn, wrth gwrs, mae sangiadau ni neidiau sy'n iach, felly oedd o ddim di cerdded yn iawn. Gwair omach, mae gomach yn hen air ar gyfer coes, a mae'n enw benywaidd, felly'r treigla'n meddwl yr omach, gwair omach, mae'n ei brifo i goes, ynddo. A wedyn wrth ystlys, ystolgroch ffôl, a wedyn mae'r sangiad, mae'n rhoi y bai ar yr ostler, y dyn sy'n cadw'r dafod y tafod nhw'r de, ar waith ostler, ynddo. So mae'n dweud, gwaith yr ostler, bai y tafarnwr yr ostler am gadw y stôl yng nghanol y llawr, yn rhyfela, mae'n ddonio iawn. Trewais, drwg fydd tra awydd, llem rhoed heb un llam rhwydd. Mynych dwyll amwyll ymwrdd, fy'n halcen wrth ben y bwrdd, lle roedd cawg yr hawg yn rhydd a llafar badall efydd. Yn union. Felly, i gael y brif frawddeg, unwaith eto, berf yn y person cynta gorffennol. Cefais, ceisiais, briwais, trewais, sef taro, person cynta gorffennol. Trewais, wedyn neidio lawr i linell 8 ar 20, trewais, fy'n halcen. Wrth ben y bwrdd. Wrth ben y bwrdd, lle roedd cawg yr hawg yn rhydd a llafar barall. Felly mae'n gweithio, mae'n humor slapstick, mae'n gorfforol iawn. A dyn ni'n gallu gweld hyn. Mae'n cerdded i fewn y stôl yn brifo i goes, a wedyn mae'n syrthio a taro i delcyn ar y bwrdd, dydy, yn boenus iawn, yn meddwl nhw iawn. Trewais fy'n halcen wrth ben y bwrdd, reit? A wedyn lle oedd cawg, y cawg yn golygu polen, polen. Yr hawg mae'n golygu erbyn hyn. Erbyn hyn o amser, yn rhydd, felly hynny yw'n symud, achos mae wedi tar y bwr, a mae'r cawg, mae'r bolen yn neidio, yn sboncio, felly lle roedd cawg, polen, erbyn hyn yn rhydd, yn neidio, yn symud, a llafar badell efydd. Dwi wrth fy modd ar llinell yna, padell, yn ei felly ar y bwrdd, ddech chi'n dychmygu mewn tafarn, y pobl wedi bita, y tafarnwr ddim wedi clirio'n iawn, a ddod y noson wedi fynd syth i gysgu, wedi cael noson galon o waith yn y dafarn. Felly wedi gadael poleni a pethau ar y bwrdd, felly mae'r cawg ar y bwrdd, polen, a padell efydd ynddo, efydd, fatha metal, a llafar, llafar, achos mae'n gwneud sŵn. Os ydych chi'n dychmygu padell efydd, a mae'n cael ei gynocio i gollwng ar lawr, mae'n mynd i wneud iffer y sŵn, mae'n bron fel cloch yn canu. So, dyma un o'r pethau dwi wedi dysgu wrth wneud yr podlediadau yma efo chdi, a un o'r pethau sydd wedi bod yn allwedd i fi gael dall beth sy'n mynd ymlaen, ydy i drio gweld beth i prif lif y frawddeg ac i roed y sangiadau o'r neilltu. Unwaith ti'n neud hynna? Ie, ti'n weld o. Ti'n weld o, ie. So trewais fy'n halcen wrth ben y bwrdd. Ie. Dyna fo. A wedyn, efo bob dim yn dilyn hynny. Reit, hollol. A wedyn drwg fydd trawydd, yr holl beth ychwanegol de. A mae dewis geiriau Dafydd yn wych ynddo. Hynny yw llafar badell iawn, mae'n gwneud sŵn. Ond hefyd, llafar, mae'r bardd yn llafar, mae'n adroddi stori ar lafar yn ei wrth i Dafydd ganu a pherfformio yn yr oesau canol. Felly mae'n rhywbeth gwych am hynny. A wedyn, yn gandilyn o'r llafar badall efydd, syrthio'r bwrdd
dragwrdd drefn a'r ddeudresol a'r holl ddodrefn. Ie. So, na fo, mae'n mor fanwl da. Mae'n baglu mewn, mae'n cyrra mewn i'r stôl, mae'n disgyn, mae'n taro i ben, a mae'n cynocio'r bwrdd drosodd, reit? Felly, swrthio o'r bwrdd, hynny yw, swrthio oedd y bwrdd, mae'n golygu. Cystrawen, dych chi'n cael mewn Cymraeg canol, swrthio o'r bwrdd, swrthio y bwrdd, a dragwrdd drefn, dodrefnyn, darn o ddodrefn sy'n drwm, lle da, a'r ddeudresol, reit? Tresol oedd fatha coesa bwrdd, fatha ffram, doedd y bwrdd ei hun, sef top bwrdd, ddim yn sound, oedd y coesa ddim wedi hwylio i fewn fel byrddau heddiw. Oeddech chi'n gallu symud dodrefn, felly cymryd y bwrdd i ffwrdd a symud y ddau dresol, felly fatha ffram efo coesa. Felly mae'r bwrdd yn swrthio, a'r ddau dresol oedd yn dal y bwrdd y fyny yn swrthio. A'r holl dodrefn? Dodrefn fyma, mae'n golygu, mae'n siŵr nid dodrefn fel bwrdd a cadeiria. Ond y llestr i gyd sy'n ar y bwrdd. Yr holl llestr ar y bwrdd yn disgyn. So mae'r peth yn mynd yn fwy ac yn fwy catastrophic. Mae'n mynd o drwg i waith, hollol. Rhoi diasbad o'r badell i'm hôl y clywyd ymhell. Yr union. A'r gynghanedd lys gyna, lle mae'n odl fewnol, rhoi diasbad o'r badell yn cysylltu'r hyn sy'n gwneud sôn, llafar badell hefyd, a'r hyn mae'n neud, y diasbad, sgrech, bloedd. Ac unwaith eto, fel mae llafar yn rhywbeth yn cysylltu ag unigolyn, hefyd mae pobl yn rhoi diasbad, sgrech, felly mae'n sgrechio, mae'n sôn y badell wrth ysgyn. A nes bod pawb yn clywed ymhell. Felly mae hwn yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy o beth. Yndi. Gweiddi gŵr gorwag oeddwn o'r cawg a chyfarth o'r cwn. Felly fel mae'r badell yn bloeddio, yn rhoi diasbad, felly mae'r cawg, y bola yna, yn gweiddi fel llais, a mae'r cwn yn dechrau cyfarth, felly mae'r sŵn, mae'n gymaint o dwrw. Da ni wedi cael Dafydd yn cropian yn dawel bach at welu. Y fech. Ac yn sydyn, mae bob dim wedi mynd. A wedyn, nes i neidio i linell 49, felly... Dyfod bu chwedl y difar i fyny Cymru am car, lle'r oedd garllaw muroedd mawr, drisais mewn gwely drewsawr, yn trafferth am ei triffac, hincyn a sincyn a siac. Union. Felly y fyny, lle roedd rhywun y fyny, mae'n codi, mae'n disgyn, mae'n taro i ben, mae'n disgyn, mae'n codi, mae'n ffindio hyn yn ymol muroedd mawr, mae'n rhyw wali yna. Ond chwa, mewn tafarn ganoloesol yng Nghymru, mi oedd y rhan fwy o'r gwesteion yn cysgu mewn un llofft agored. So dyna pam oedd yn meddwl yn gallu cropio na draws y stafell y cael atwelu'r ferch. Ond mae'n rhyw muroedd, rhyw walia pared neu rhywbeth felly yna. Ac fyma lle roedd tri sais mewn gwely drews. Felly mae'n 3 sais yma. Masnachwyr wedi dŵad o Loegr yn gwerthu pethau mae'n debyg yng Nghymru. Ac mewn gwely drewsawr. Be mae hynny'n olygu chi? Mae'n drewi. Mae'r 3 sais mewn gwely drewsawr yn just yn ddelwedd ffantastig, dydi. Ac mi oedd pobl yn rhannu gwlaen yr oesau canol yn aml, achos doedd ddim gymaint o ddodrefn. Hyd yn ddiweddar iawn dal mewn bobl tlawd. Holl. Yn trafferth am ei triffac. So maen nhw'n poeni, dwi'n tybio'n fasnachwyr wedi dŵad i werthu pethau. Felly mae pob un o'r Saeson mae gyda rhyw bac llawn nwyddau i werthu, a mae'n poeni bod rhywun yn ceisio dwy'n i pethau. Felly mae'n trafferth, maen nhw'n ymdrafferthu yn sicrhau bod i paciau'n saff lle rhag lleidr fel maen nhw'n tybio. A maen nhw'n rhoi enwedd yn nhw, hincyn y sincyn y siac. Sy'n wych, A wedyn neidio i... Be maen nhw'n ddeud? Be mae un ohonyn nhw'n ddeud? Llinell 57. Na'i'n trio gwneud acen Sais, Jerry, ond dwi'n cymryd... Sais yn siarad Cymraeg, wrth gwrs. Wel... Ac os... Wel, a bod... Ond
mae'n edrych synwyr achos oedden nhw wedi dŵad i Gymru i fasnachu, de. Mewn gwlad oedd yn uniaeth. Ac yr lot fawr o Cymru yn uniaeth Gymraeg yn y cyfnod. Felly mi fys y Saeson oedd eisiau cerdded o gwmpas, cefn gwlad Ceredigion neu Ynys Môn neu lle bynnag, wedi dysgu Cymraeg. Neu rhywfaint o Gymraeg. Felly mae'n rhaid i ddychmygu hwn mewn acen, lle fysa masnachwyr Birmingham, masnachwyr... Henffordd ydyn ni. Mae Cymro, tair gyffro twyll, yn rhodio yma'n rhydwyll. Lleidyr yw ef, os goddefwn, mogelwch, cedwch rhag hwn. Yr union. Felly mae Cymro, mae Cymro yma yn rhodio yma yn rhydwyll. Twyllodrus iawn, felly mae Cymro yma'n rhodio, ystyr rhodio yw cerdded o gwmpas. Felly mae yna Gymro yma yn cerdded o gwmpas yn dwyllodrus iawn. Lleidyr yw ef. Os goddefwn. Mogelwch, cedwch rhag hwn. Mogelwch, gwyliwch, a cedwch, hynny yw, gofalwch rhag hwn. Felly maen nhw'n meddwl mae'r Cymro yma i ddwy. So maen nhw wedi dehongli Dafydd yn syrthio a'i dalcan ar y bwrdd ac yn chwalu'r dodrefn ac yn ar holl gŵn yn cyfarth fel rwy'n yn trio dwy'n i stwff nhw. Yr union. Ond hefyd, os da chi'n neidio fyny eto i linell 50, linell hanner cant, mae wedi disgyn, mae'n codi fyny a mae'n ffindio hyn yn ymol y tri sais sy'n creu helynt bellach, y fyny ar sangiad Cymru am car, caru, mae'r Cymru yn fy ngharu i, mewn ffordd. A mae fath o, mae'n dweud, mi fydd Cymru'n cydymdeimlo am fi, Yn aml mae pethau felly yn grefydd o Duw neu Iesu neu Forwyn Fai neu rhywbeth felly, yn Cymru am car. A mae'n ddiddorol bod o'n dweud hynna, achos dyn ni'n sôn am y tri sais wan, a tri sais yn tybio bod Cymro yn lleidyr. Maen nhw yng Nghymru, a maen nhw'n meddwl bod y Cymru yn mynd i fod yn lladro. Felly mae yna rhyw densiwn yma rhwng y Cymru a'r Saeson yma hefyd oes. Cymru am car, a wedyn ni'n clywed y Saeson yn deud hyn. A wedyn mae'n cyflwyno'r ffaith bod genna fo'r masnachwyr Saesnig yma. Holl, a wedyn mae'n lot yn digwydd wedyn y llinell nesa. Mae'r ostler sef y tafarnwr, mae o'n codi, mae o'n deffro'r niferoedd, mae'n deud yn llinell 61. Mae'n codi, mae'r ostler, y tafarnwr yn codi'r niferoedd o'i gwlau. Yr holl bobl, mae'na sŵn mawr, a mae'r holl bobl mae'n codi, a pawb yn chwilio am y lleidyr yma, mae'n mynd yn dwrw ofnadwy, a ni'n neidio i'r diwedd, i llinell 69. Ac o nerth gweddi gerth gy, ac o ras y gwir Iesu, cael i minnau cwlmanyn, heb sal fy henwal fy hun, dehengau si da yng ngsaint, i ddiw archaf faddeuaint. O nerth gweddi gerth gy, felly a thrwy nerth grym, thrwy nerth gweddi cywir ci anwyl, Felly mae'n gweddio, mae wedi gweddio yn gywir ac yn anwyl iawn i ofyn i ddiw i helpu. Ac o ras y gwir Iesu. Cael i minnau cwlm anyn, heb sal fy henwal fy hun. Felly, y sal yma yw, nid salwch fel heddiw. Mae'n dŵad o'r gair Saesneg canol sy'n troi yn Saesneg yn sail, Sail. Ond mae'n golygu sal bydd, elw, taliad, felly heb fydd. Felly, di o'm wedi cael bydd o gwbl. So, di o'm wedi cael caru yn y bon. Dim cael beth o isio nag oedd. Felly, mae'n gweddio ar ôl yr holl helynt, mae'r holl dwrw a pob dim, pawb yn meddwl i fod o'n lleidyr a chwilio amdano fo, ond trwy nerth gweddio ac o ras y gwir Iesu, Ac o dderbyn bod o ddim wedi cael beth o isio. Cael ei minnau. A mae wedi bod yn sôn, yn gynharach yn y cywydd, mewn ambell linell, mae'n dweud, mi a byn, hynny yw, fi a'r ferch. Mae eisiau cael at y ferch, a rwan jyst i minnau, mae'n y fo un. Cael ei minnau heb sal, heb fydd, heb elw, heb gael beth o eisiau gael, sef y ferch. Fy henwal fy hun. Gwal, chwbod i gwal, ffai yn ei fel. Mae llwynog yn cysgu mewn gwal yn ei ffai. Fel i hen wal ei hun. Hynny yw, i hen ffai, i hen loches ei hun. Hynny yw, mae'n gyda
help Iesu ar ôl gweddio, mae'n llwyddo i gyrraedd i wely ei hun. A mae'n disgwyl fel hen waw, fel hen fel rhywun lwynog yn dianc o drwch blewyn ac yn mynd yn ôl i gysgu ni dwll yn saff yn der, i hen loches ei hun, fy hen waw fy hun. Mae'n ddonol iawn. Dehengais i, yr holl ferfa, unwaith eto, y person cynt y gorffennol, ceisiais, cefais, brywais, dehengais i, felly nes i ddieng dehengais i, dang saint, felly mae'n da bod yn y saint, mae'r Iesu Grist a Duw a'r saint wedi gynorthwyo i ddieng i ddiw'r archaf faddeuant. Archaf erchi gofyn am, felly gofynaf i ddiw am faddeuant. Am yw ymdrech aflwyddiannus i fod yn bechadur. Yn union, felly mae yna wrthgyferbyniad yma, does? Mae yna wrthgyferbyniad, mae o'n ceisio cyrraedd gwely'r ferch i garu, i gael rhyw, a dyn nhw'n mynd i prodi, mae rhywbeth yn bechod mawr yn yr oesau canol, mae'n pechu lle, a mae'n mwynhau pechu yn ôl ffordd mae'n cyflwyno ei hun. Mae'r persona sydd yn yr holl gywyddau serch gan Dafydd a Gwilym, mae'n mwynhau pechu yn fawr iawn, mae'n mwynhau caru tu allan i brodas, ac mae'n rhai o'r cywyddau eraill, mae'n amlwg iawn i fod o'n caru neu'n ceisio caru gwraig briod. Mae'n cael affair efo gragedd pobl eraill ac yn y blaen. Felly mae'n pechu, ond mae'n gorffan yn grefyddol. Mae Duw a Iesu a'r seintiau wedi i achub o. Felly wrth gyferbyniad rhwng serch a rhyw cynawdol lle a serch at ddiw ac yn y blaen. Ond hefyd, wrth gwrs, y cyfan yn berfformiadol. Y cyfan wedi wylunio i berfformio ger bron gan y lleidfa. Sydd ar y pwynt yma, siŵr o fod, wedi chwerthu'n i hunin yn sâl yn gwrando ar yr gyflafan yma. Hollol. Achos ar y dechrau, unwaith eto, fel ti'n dweud, mae rhaid ni gofio mae perfformiad sy'n yma. Ac un ochr y geiniog sy'n yma, dyn ni wedi dweud hyn o blaen, mi oedd Dafydd ei hun yn delinwr, yn canu'r delyn, ac yn cyfeilio ddo ei hun. Mae'n gynnu fo gywydd arall, lle mae'n disgrifio y modd mae'n canu'r delyn, lle da, a'r gainc ar y delyn, lle da. Felly mae'n bwysig ceisio dychmygu sut fysa Dafydd wedi perfformio'r cywydd hwn i ganu fel can gyda'r delyn ac yn canu'r delyn hefyd. Yn cyflymu weithiau pan mae'r stori yn mynd yn gynt, yn arafu i bwysleisio. A wedig efo'r cywydd yma, yr holl bitha, yr holl syniad ydy'n clywed y llafar bedyll efydd yn ei twrw, a'r pethau'n disgyn, a'r tri sais, a'r cwn yn cyfar. Ella fysa wedi tynnu ar y tanau'r y delyn mewn ffordd i wneud rhyw sŵn plincio mawr a rhyw dwrw angherddorol weithio ar y delyn i cyfleu y sŵn yna, pan mae'n syrthio ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig dychmygu yna, a wedyn o ran y stori mae o'n i chyfleu gyda'r perfformiad byw hwnnw, mae'n dechrau'n cyflwyno ei hun fel tipyn o foi. Mae'n mynd i'r, mae'n bostio iddo ddeud na dydw ddim yn bostio. Mae'n sicr o'i hun, mae wedi cynllunio'n ofalus yn dipyn o foi, a wedyn mae'r holl beth yn digwydd a mae'n gorffan fel cymeriad triennus. Yn cropio'n yn ôl i wely ac yn gofyn i ddew am fyddiant. A mae'r hunan ddychan yma, wedi dychan i hun, neu wedi dychanu y persona'r carwr mae wedi greu yn ei waith i ni. Mae'n wych iawn. Felly mewn ffordd, mae'n ddoniol. Yn gynt o oll, dyn ni'n mwynhau'r stori, mae'n ddoniol iawn. Mae'n lot o humor slapstick yma. Ond eto, mae'n rhyw sylwebaeth ddiddorol ar yr hyn mae Dafydd ei hun yn neud yn ei gerddi serch hefyd. Mae'n ffordd ddoniol iawn. Dydy o'n cymryd ei hyd ormod o ddifryd, ac ti? Na, yn bendant. Felly, Jerry, oedd hwnna yn lot o hwyl. Diolch yn fawr ti, mae'n just yn, mae'n ffantastig. Mae'n ffantastig. Felly, diolch i chdi, diolch i Dafydd ap Gwilym, a diolch i Richard Martin, na chdi driawd. Richard sy'n recordio rhain i gyd. Cofiwch fod na benodau eraill da ni wedi recordio yn y brif gyfres, ac wrth gwrs mae gennym ni'r gyfres yma lle da ni'n mynd drwy'r holl faes llafur. Da ni ar gael drwy'r ffrydiau podlediadau. Yn gynta ar am. Ac ar YouTube, ond yn ail ar YouTube. Mae modd yn gwylio ni fyna. Hefyd, Jerry, da ni'n gorfod diolch i nifer o bobl. Wel, dyna'r hyn ar ran Ysgol Gymraeg Brifysgol Bangor, gyda chefnogaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mewn partneriaeth ar Llyfrgell Genedlaethol Cymru, a hefyd mae Cybac wedi bod yn cynorthwyo o ran trafod sylwbws lefel A Cymraeg, ac unwaith eto Richard Martin sy'n recordio. Dych chi'n mynd gweld Richard Martin, ond fo sy'n gyfrifol am yr holl dechnoleg i sicrhau bod hyn yn digwydd. Ydy o'n hardd wraing? O, mae'n fwy na hynny. Mae'n noddwr. Mae'n noddwr. A beth oed. Felly, diolch iddyn nhw i gyd
Yn ben o foll, diolch i chi am wrando, a gyda hynny, hwyl am y tro. Hwyl fawr.